Hello guys, ang tabuk Rupini hatini, chini Rupini hati Hawibari Teliamura aro kaisa ang bazar kwtalni bagwi video ma khaimani. Hwnkhe ani bazaro, ani Teliamura Rupini hati bazaro onek kaham kaham mukuthung manwi joto manthoknai nwng phaikha hwnkhe phaimano waisa waisa phainai phaidi, pailang phaidi, oroni jotoni joto mukuthung, hukni borokni mukuthung tongo hwnkhe kunu bithi kwrwi mukuthung rok nok chakha hwnkhe thokjagano phaidi, bar bar phaidi, nainai phaidi waisa waisu chini Bonmura Rupini hati o aswkno. Eko obo hai bo wngkha, obo chini Hawibari Rupini hatini bazaro omo hai gari jam wngo. Hwnkhe gari thangmaya haino bwkhak malaio, ma tonglaio kisa. Omo khe ekdom Haropra bazar hai system no, photafot manglainai oro. Haino jam wngo, gari kotor kotor phaio, chikon phaio. Omo hai, hwnkhe oro norok phaikha khe gari nokhor khain se ma paikha, kakha thangkha, omo hai mangnai o bazaro. Obo Teliamura chini Hawibari Rupini hati new bazar shop. Hwnkhe nog nugwi mannai obo thaising hwnkhe hukni kaisa thaisa thaisa 100. Hwnkhe dam kom no kotor kotor naithok naithok kiting kiting kaham kaham no laimano 100 taka ma rinai eko bo painani bagwi nai tongo. Bwswk khe phannai hino saimanya koita lanai borok. Joto kaham. Duita lanai duita. Duita 500 ni se. Udaipur ni se. Oh, Udaipur ni se aswk hajar ni se phaiwi. Ogo chini Teliamura Rupini hati Hawibari ro phaiwi. Eko thaisumu paina phaio. Hwnkhe norok bo ani video nai tongnai rok joto rok. Hwnkhe phainai phaidi o chini bazar kwtaro. Kuno wngya abo. Kisa si. Kisa si abo. Abo kisa dam kha ta abo. Kuno wngya abo, bisingo kuno wngya. Duita 190. Abo ya, posani na kita eta itu gotto. Jodi eta koi ase gotto ase ekটু। না, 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 তাহলে অন্য তা। চেঞ্জ করে লো তার। এটা লো, এটা সুন্দর। এটা বেশি নরম। এর লাগিয়া পছন্দ না হইলে। ওইটা, এটা লাল, পুরা ওই যা গোল মতন। ও, chakrano.